Moien alleguerten, mäin Numm ass Boris, ech sinn de Grënner vun der Académie Culinaire an an dësem Video schwätzen ech e bëssen iwwert d'Firma Académie Culinaire. An eise Course mierken ech ëmmer esou un de Froe vun de Leit, si wëssen net richteg wouhinner mat mer an mat eiser Equipe. Dat heescht si soen ëmmer esou, jo maacht der dat esou niewebäi? An eigentlech ass et nee, d'Académie Culinaire ass eng Firma. Wann s eng Firma zu Lëtzebuerg grënns, hues de eigentlech 3 verschidde Modeller wou s de kanns maachen. Entweder méchs de dech indépendant, dat heescht du brauchs kee Kapital, du brauchs eng SARL kanns de maachen, dat sinn 12.500 Euro déi s de muss op e Konto maachen, déi s de awer kanns benotzen. Oder du méchs eng SA, dat ass eng Société anonyme an do muss de mengen ech iwwer 30.000 Euro um Konto hunn, dann däerfs de déi grënnen. Ech selwer hunn aus der Académie Culinaire eng SARL gemaach an d'Grënnung dovunner war 2011. An dat heescht, et ginn elo schonn 4, bal 5 Joer laang Académie Culinaire. An et gëtt elo einfach Zäit, dass ech iech emol e bëssen erklären, wat am Fong d'Iddi vun deem Ganzen ass an wou ech domadder hi wëll. An der Académie Culinaire ass als éischt viru 4 Joer, also 2011, d'Sushi-Course ginn. Firwat hunn ech d'Sushi-Course gegrënnt? Ganz einfach, et huet mech einfach genervt, déi verschidden Sushi-Restauranten, déi iwwerall opginn. Net dass se, et huet mech net genervt, dass se opginn, mä am Fong déi Qualitéit vu Sushi wou se maachen an déi Präis déi se dofir froen. An ech hu mer gesot, ok, elo gëtt Zäit de Leit dat ze weisen, wéi et tatsächlech sollt ausgesinn a wéi et sollt sinn. An dann dee Moment, gutt, wa se dann deier dofir froen, gären, mä op d'mannst de Leit e Critère ginn, wou se d'nächst Kéier dann Sushi iesse ginn a soen, hei kuck mol, dat doten ass eigentlech guer net esou wéi et sollt sinn, kuck dee Präis. Vergiess et, hei komme net méi hin. Also dat war déi prinzipiell Iddi vun de Sushi-Coursen. 2014 ass nach eppes dobäi komm, an zwar Kachcoursen. Ech war elo eng Kéier zoufällegerweis invitéiert ginn, an esou en Kachcours emol eng Kéier kucken ze goen, well deen iergendwéi, ech hat dat gewonnen, sinn ech dohinner gaangen. An am Endeffekt ware mer zu 24, mir konnte just nokucken, e bësselche richen, kucken. Et war e Stärekach, deen do gekacht huet, et huet keen eppes dierfen upaken. An am Endeffekt herno souzen d'Leit alleguerten um Dësch. Ze waarden, dass et just nach zerwéiert gëtt. Fir mech Kachcours dee Moment komplette Fail. An do hunn ech geduet, hei lo geet et duer, lo musse mer eppes maachen, well éischtens hu mir eng super Gastronomie hei zu Lëtzebuerg, mir hunn genial Rezepter, mir hunn Cheffen déi hei zu Lëtzebuerg schaffen, déi eng riseg drop hunn. An hu ech geduet, gutt, hei lo huelen ech déi, déi wierklech richteg leidenschaftlech kachen an hiert Wëssen zemools weider kënne ginn. Déi huelen ech a meng Ekipp eran an da komme mer bei iech heem an da kache mer doheem mat ärem Material an ärer Kichen mat äre Frënn zesummen dee Menü wou der gären hätt. Dat war dann e Kachcours. Huet ee Joer gebraucht bis en d'Lafe kënnt. Dëst Joer genial. 2016 freeën ech mech elo schonn dodrobber, well esou wéi dat elo ausgesäit gëtt dat en absoluten Hummer. Dëst Joer sinn nach Sommelier-Coursen dobäi komm mam Nils. Hei genau d'selwecht. Du kanns iwwerall Degustatioune maachen, mee keen erkläert der et richteg an zemools muss de et dann der op Franséisch am Fong e Cours mat maachen. An ech huet hei nee, dat muss mer aneschters maachen. Den Nils stellt sech eraus, dass en däitsch an englesch Ofstamung ass an dat heescht, mir kënnen de Cours op Lëtzebuerg halen, du kanns Lëtzebuergesch mat em schwätzen an deen Austausch, deen ass ganz aneschters, wéi wann s de op Franséisch muss maachen. Dir gesitt am Fong, Ech hunn verschidden Elementer an der Akademie ëmmer dobäi gesat, au fur et à mesure, ëmmer wann ech eppes gesinn hunn, wat mech genervt huet. Vill Leit froe mech dann och natierlech, Bass du eleng an deer Firma? Wéi geet dat? Wee gëtt dann d'Kachcoursen? Maja, ganz einfach, ech hunn am Fong eng Ekipp zesummegestallt vu Käch, vu Sushi-Leit, vu Sommelieren, déi am Fong eng richteg gutt drop hunn. An déi hunn ech a meng Ekipp geholl, déi sinn haut bei mir an déi kachen am Fong mat iech, bei iech doheem. An deen dat Ganzt organiséiert, dat sinn ech. Wéi vill Leit sinn et haut? Um aktuelle Stand si mer zu 7. Méi grouss gëtt et elo net, well dat ass awer och scho relativ vill Aarbecht, ëmmer deen een an deen aneren ze koordinéieren. Am beschten hunn ech ëmmer léiwer esou schrëttweis no vir ze goen. Ech sinn éischter een, dee virsiichteg ass. Et muss een ëmmer esou soen, wann s de indépendant bass, da sees de, ok hei, du hëls e bëssen, du hëls Suen, du investéiers do dodranner an da misst dat jo eigentlech funktionéieren. Funktionéiert dat net, da sinn déi Sue fort. A wann s de dann net grad e Polster hues vun esou vill Honnertdausende vun Euro, dann gëtt et direkt deier. An wéi soll ech emol soen, dat ass, wann s de Indépendant bass, méchs de Erfahrungen. An déi beschten Erfahrunge sinn ëmmer déi, déi am deierste ginn. Mee einfach ass et net, eng Firma ze grënnen. An duerfir hunn ech och dëse Video gemat. An duerfir hunn ech och lo direkt en zweete Video dono gemat, wou ech praktesch während enger Woch einfach mol gefilmt hunn, wat ech gemeet hunn. Wat ech gemeet hunn, dat mengen ech domadder, wat ech eigentlech geschafft hunn. Well der musst iech esou virstellen, wann der iech selbststänneg maacht, dann soe mer mol, wa mer dann äre Kontostand kucken, jo, da fänks de mat 12.500 Euro un, déi muss de schwaart opdreiwen, op e Konto setzen an dann hues de eng Firma gegrënnt, hues schonn déi éischt Fräen an dann soe mer mol, d'Tendenz vun dengem Konto gesäit esou aus. Jo, dat geet einfach emol progressiv erof, dat schmëlzt sou schéin wéi e Stéck Äis an der Sonn. Dann hues de nach kee Salaire ginn, dat éischt wat kënnt, Panik. Du muss Sue verdingen. Kloer, wann s de eng Firma grënns, hues de jo eigentlech am Ufank eng Idee, dat wat s de gäre wëlls maachen. An hei bei mir war et d'Académie Culinaire. Ech wëll gäre Saachen änneren, eis Gastronomie an déi Coursen, déi et hei zu Lëtzebuerg ginn, änneren, op en neie Wee bréngen. Kléngt scho mol ganz cool, mee am Endeffekt, du hëls der dat vir an dann ass nach ëmmer näischt geschitt. Sou, da fänks du mat Rudderen. Ech nennen dat ëmmer Rudderen, stelle mech ëmmer esou vir, wéi wann ech op engem Floss wär, staarker Stréimung, an da rudders de einfach mol. Problem ass eigentlech, dass de permanent déi ganz Zäit mam Kapp am Guidon fiers. Du probéiers all Dag eigentlech Schratt no vir ze maachen, mee richteg déi Resultater, déi s de erzielt hues, gesäis de net richteg. Duerfir hunn ech gesot, ok, lo maache mer eppes ganz aneschters. Gutt, an dësem Kanal bleiwen natierlech Kachcoursen, déi Rezepter wéi mer filmen, baken, kommen nach aner Saachen natierlech och emmer nach, Sushi TV gëtt et natierlech och emmer nach weider. Nee, ech hätt gären, dass elo nach eppes dobäi kënnt. A lo kommen Vloggen dobäi. Just als Erklärung, e Vlog ass am Fong wéi e Blog, just dass et net geschriwwen ass, just dass ech eng mobil Kamera hunn an déi permanent mathuelen an iech dann ënnerwee bëssen erklären, wat ech maachen. Fir mech ass et engersäits wichteg, dat ze maachen, fir dass ech mol gesinn, ok, wat mëss de, wat hues de bëssen erreecht, well gleef mer, wann s de eleng bass an enger Firma an du rudders, da op eemol iergend, dat ass esou kräftezehrend an zemools ass et déi Onsécherheet, déi s de op eemol selwer hues an déi déi anerer der ginn, andeem se der Froe stellen, esou deen, Liefs du dovunner? Bass de sécher, dass de dat an dat mëss? Bass de sécher? Dat hëlleft net. Deen zweete Grond, firwat ech am Fong déi Videoen elo maachen an déi Vloggen elo am deemnächst maachen, dat ass emol fir iech ze weisen am Fong wou ech hi wëll, wou ech géing higinn an wat fir eng Dieren am Moment grad am gaange sinn opzegoen, déi einfach genial sinn an dat wëll ech gäre mat iech deelen. Ech wëll iech dat gäre weisen, äech domat op dee Wee huelen a mäi Wee, deen ech elo am Moment maachen, wou ech selwer oft nach net genau richteg weess, esou zu wat féiert dat, déi Entscheedung, déi ech elo bréngen, dat weisen ech iech, ech huelen iech do mat a muss mer kucken, wat draus gëtt. Entweder gëtt et dann e Succès oder der kritt dann eemol mat, wann et dann an d'Mauer geet. Mee dat ass eben esou, dat ass, wann s de eng Firma grënns, wann s de déi opmëss, Da geschéien esou Saachen, mee ech weisen Iech dat gären, dat ass fir mech wichteg elo. Eigentlech maachen ech et och bëssen géint déi Kritiker vu Firme grënnen. Jo, du bass hei zu Lëtzebuerg, du grënns eng Firma, da kënnt direkt, wann s de iergendengem dat ziels, esou deen, Oh, bass du verréckt oder esou, jo, dat ass jo awer onsécher, wéi méchs de dat dann, dat ass jo permanent Onsécherheet. Jo, da gëtt et just nach eng Saach, entweder méchs de, häls de op oder et gëtt just nëmmen nach no vir. Einfach attackéieren, net ophalen, all Dag kämpfen an eigentlech bemol mierks de, dass dat absolut genial ass. Du muss eigentlech deng deng Ufanksangscht muss de iwwerwannen, bis de da bemol da sees, hei wat firwat fäerts de dat an dat ze maachen? Géi einfach dohinner a fro deen, maach eng Kollaboratioun mat deem an da bemol mierks de, dass dat tatsächlech funktionéiert. An dat ass einfach genial! Ech verlinken iech elo zum Schluss nach op dee Video wou ech déi lescht Woch einfach riit duerch emol gefilmt hunn, all Dag gefilmt hunn, iech do mol matgeholl hunn, fir dass e mol e bësse gesitt wat ech gemeet hunn, wat ech am Fong esou erlieft hunn. Fir mech war dat eng Woch déi einfach mega war. Mee déi nächst Videoe, keng Panik, et gëtt elo net all Kéiers 20 Minutten, et gëtt net all Kéiers all Dag gefilmt, mee ech huelen Sou eng Sequenz eraus an déi filmen ech an déi weisen ech iech dann. Dat wou dir mir elo nach kënnt hëllefen, dat ass wann der elo e Video gesitt deen erauskënnt, entweder ass et e Vlog, e Rezept oder iergend eppes, wat der da kënnt maachen, dat ass, stellt einfach Froen, maacht, schreift an d'Kommentaren ënner wat dir dovunner haalt, wat der nach gäre wëllt gesinn, schwätzt mat mir, well deen deen äntwert, dat sinn ech. Op Facebook ass deen deen äntwert, dat sinn ech, mailen ech, Telefonsnummer wou der urufft, dat sinn och ech. Also net fäerten, well der hëlleft mir eigentlech domadder, well domadder kann ech am Fong soen, ah ok, hei dat doen waren elo scho mol e puer Remarken déi déi selwecht Richtung ginn, hei elo setze ech dat einfach mol dobäi, well firwat maachen ech dat heiten? Ech maachen et awer och fir iech, well dir kommt an d'Coursen an dir musst Spaass dodrun hunn. Voilà, dat Ganzt ass eigentlech dann d'Académie Culinaire. An der gesitt, ech hunn nach e puer esou Iddien am Kapp, wou mer kënnen higoen. An et ass eeben, wéi ech gesot hunn, wichteg fir mech, datt ech iech elo mol mathuelen, iech dat weisen. An et ass och wichteg fir mech, datt ech emol gesinn, hei, du hues emol erëm e puer Etappen hues de emol erreecht. An dat gëtt mer dann och erëm Opdriff, weiderzemaachen. Sou, hei niewendrun hutt der elo nach dee Video, wou ech iech gesot hunn, wou ech e Vlog gemat hunn, 20 Minutten. Et deet mer leed, et war e bësse laang ginn, well ech eben zum Schluss och relativ vill quatschen. No kuck. Mee ech hoffen et gefält iech, kuckt iech et e bëssen un wann der Zäit hutt, der kënnt och an e puer Kéiere kucken. Mee demnächst kommen natierlech elo erëm Kachvideoen, Rezepter an Sushi-Rezepter, Bakrezepter an natierlech och elo nei Vloggen kommen elo eraus. Also bleift dobäi, näischt méi verpassen, de Kanal abonéieren, deen ass direkt hei ënnendrënner de Knäppchen. An da soen ech iech villmools Merci fir d'Kucken an bis geschwënn. Ciao!